Aitäh, austatud minister. Riigikogu liikmetel on teile ka küsimusi. Palun, kolleeg Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja. Austatud minister, me saime küll terve rea vastuseid, aga mitte päriselt alati nendele küsimustele, mis me esitasime. Et jah, ka meil on kapo komisjonis oma esindaja ja me oleme suurepäraselt kursis nende riigikontrolli ülevaadetega kohalike omavalitsuste poolt raha mitte siht otstarbelise tarvitamisega valimiste eel. Pigem on küsimus selles, et miks selles osas ei ole mitte midagi tehtud. Aga ma küsiksin ikkagi väga konkreetselt. Te lükkate lihtsalt seda vastust edasi, nüüd läheb ta septembrikuus kuhugi detsembrikuusse. Millal erakondade riigieelarveline rahastamine väheneb? Millal määratakse sellele rahale selged siht otstarbed ja kuidas te ise suhtute vajadusse toetada ka kohalike valimisliite, sest kohe-kohe kohalike valimiste puhul see muutub ju probleemiks, kus ühed valimiste subjektid on jällegi eelistatud teistele. Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et see, et näiteks riigieelarve 50% või riigipoolse toetuse 50%-line osa arvestaks kohalike valimiste tulemust ja 50%-line osa, ükskõik kuidas ta sisemiselt jaguneb, arvestaks üleriigiliste valimiste tulemust, see on täiesti mõeldav variant ja see, kui mul on meeles, siis oli ka üks ettepanek, mis oli laual 2003. Aastal Riigikogu siis 10. koosseisus arutelus. See ei, toonada ei leidnud piisavalt poliitilist toetust. See, mis puudutab nüüd, ja ma olen kindlasti nõus, et erakondade rahastamise süsteemi küsimused, mis puudutavalt ka eelseisad valimisi, oleks mõistlik, kui parlament nendega tegeleb ja suudab reegleid kujundada piisav aeg enne siis konkreetseid valimisi. Nüüd teine küsimus, mis puudutab seda, et nagu arupärija väga õieti ütleb, küsimus on selles, miks midagi ei ole tehtud. Aga selles see küsimus ongi, kui meil on täna seadused olemas, seaduste mõte on paigas, aga midagi ei ole tehtud, et seadused ei toimi. See on probleem minu meelest. Kui asetame asjad perspektiivi, 10 miljonit eurot, nagu ma ütlesin selle aasta eelarves. Ja see on kindlasti asi, mida... Kui me räägime õiguskorra kaitsmisest ja selle toimimise tagamisest, ma näen, et minu vastutus selles on tegutseda. Ja see, mis puudutab nüüd konkreetset küsimust, et millal võiksid olla erakondade rahastamisesüsteemis sellised muudatused, nagu seavad petitsiooni algatajad eesmärgiks, siis mina olen öelnud oma ülesande, nagu ma olen aru saanud põhiseaduskomisjonist, töötada need küsimused läbi, pakkuda välja omapoolsed ettepanekud ja edasine on juba loomulikult seadusandja valikute küsimus. Aitäh!